Vous avez vu les gars? Regardez-moi ça comme ça, comment c'est actif. C'est vers les Cévennes. Hein. Dans les Cévennes, ça doit péter. Hein. Putain. Oui, je pense pousser pour toute la matinée les gars. Bon, cet orage s'évacue, alors ce sera pas pour nous. Waouh. Truc de dingue. Hein. C'est impressionnant cette activité électrique de fou là, de dingue. Là. Impressionnant quand même. Wow, l'impact. Ça a pété. Je crois que j'ai loupé. Dommage. Il était beau. C'est impressionnant. T'as eu un intra, c'était magnifique. C'est hyper actif, hein. Regardez tous les éclairs qu'il y a, regardez-moi ça. Ah, ça, c'est en train de se renforcer en fait. Hein. Il est stationnaire l'orage en fait. C'est une sacrée ambiance, hein. Putain. Une ambiance de dingue hein, quand même. Alors, regardez-moi tous les éclairs qu'il y a. Bon, ça n'a rien à voir quand même. Bon, c'est hyper actif, hein. Ah, plus de courant. Il n'y a plus de courant les gars. Il n'y a plus de courant. L'alarme vient de se déclencher. C'est parti. Ah, ça va venir on dirait. Ouh là là. En fait, ça fait filer. En fait, l'orage, il fonce sur nous en fait. Il arrive directement sur nous. Aïe aïe aïe. Ouais. En fait, il arrive directement sur nous en fait. Bon, ben... Je pense que c'est parti. Je vais plus parler, je vais vous admirer cet orage du coup. C'est parti. Bon, je vais m'abriter du coup hein, parce que la pluie va s'accélérer. Et je pense qu'il y aura de fortes rafales de vent. Donc je vais m'abriter. C'est parti. Je vais vous laisser admirer cet orage du coup. Forte rafale de vent je pense. Ouf, bon allez c'est parti.
Bon, on est fermé, hein. Regardez, vous montrer un peu. Regardez, regardez bien cette ambiance de dingue. Regardez-moi ça. Regardez. Oh, wow. Regardez-moi cette pluie diluvienne. Oh là là. Oh. Regardez. C'est impressionnant. J'ai allumé la lumière exprès pour que vous voyez bien. Très forte rafale de vent. Puis diluvienne. Regardez-moi ce vent. C'est la tempête. Oh, putain, mais non. Bon. Regardez. Voilà, je vous remontre un peu. Je vous remontre. Là, c'est une véritable tempête, hein. Alors là, quand même, le vent, comment il souffle. Wow. C'est impressionnant. Regardez le vent comme il souffle. On se prend des rafales. C'est violent. Oh, c'est vraiment le bordel. C'est en train de tout s'inonder là. Ouah, l'éclair. Ouah là là. Très forte activité électrique également.